Ia e fia e whaafeloa i atu i le nei tū lao le fiafi i le mai moa whaafunga mai a le mamalu o le tātou watunuu. Whaasalalanga tu sa o nei a le ala ata le TV iwa ma le tu AP le si ufonga o Samoa a wina atu mai le whale tatalo, le maota tatalo o le malo i le maunga o vaya a wale whaamoe moe o le whaasalalawina tu sao o le sauninga lotu o le malo. Ta ia lea e le vaenga ma oti o fiso o ta inga ma whaamatalanga teknolosi i le nei a fiafi. Manatu o le o toi mamau se taimi ia o na amatalia leo le sauninga ai o le whaanga solonga o le tāpua inga i le nei a fiafi o le vala au e tāpua ai o le a taita ia o le taita leo le sauninga le afionga ia sa tama le atisa witi me tala o le whailautusi o le fono au whaitula fono o le amatalotu o na so ai lea ma le amatalotu so ai ma le viinga mua o le atua o le pese le e whakasa pese selau e saunia lea e le ofisa o le fono o le o tātou talo sanga o le tatalo le whaafetai o le a saunia lea le afionga i le ofisa sili o pulenga o le mtanga luenga o so ta inga mwhaamatalanga teknolosi le afionga ia le whawali i unutoa awelua fonoti o le whaato isenga, o le sui, o le whale meli o Samoa, o le manaonga i o le asaunia le sunga Felicity Tilialo, o le ofisa, o le pule whaatonu, le regulator. Vinga i lua o le asaunia lea, ele o whaipese tu whaatasi, a le mtanga aluenga o visota inga, o le whale meli, male pule whaatonu, le OOTR, i le pese le whakasai se lau wono se fulu. O le whaitawina o le awhiongpa ia le atua, o le a saunia lea, le taitai o le sauninga, whapea fo ima le launga, po le upu fola o le nei a fiafi. Ma le pese whai o le whakasa se lau wale tasi, saunia le ofisa o le fono. Ia, si mai arau mai moa ma le whaafonga. O maia, sei o tātou tapo i atu i le tua le nei a fiafi. Le sa mie, sa e le mea na e solai. O oe i ori tānai, sa le mea na e liliua i tua. O tau maunga na o tau whiosofi whapei o mamo e poa i sea. Ma o tau maunga iti pei o tamai mamoe i sea. Le ele, i nanga tete ia o i luma o leli. I luma o le tua o Iakopo. O le na te li ua le papa e whai mawai lepa. O le papa ala e whai mawai puna. Si o tātou talo. Lo mātou ta mai o i le langi. O le atua sili ese, e tumu oi le pa ia ma le mamalu a o ia fio i lo nofoali. O mātou saune whaia le tāpua inga nei. E whaane ne e lo suafa ma whawhetaia la ua fio. Ma se isula lo o lofa whaawau isi o mātou watunu. Ai panga lea la ngona lo mātou whatau wa. Wana o mātou o se efu. Wana o mātou o se palapala. Wana o mātou o ni mea whainga luenga. A o mātou wala au le manolo o nganga se e whaau ui mātou taito tasi. Ina se o mātou whaia le nei tāpua inga i le tonu, ma le ami o tonu e tusa malo lava finangalu.
mo le whaasilisiliina o lo viinga o lo mātou atua. Ono Iesu Keriso o lo mātou lii mo lo mātou whaola. O mātou wole ma wala au atua inei. Amen. Le talo sanga nei, lo mātou nei tama, mātou te ole ai lo nganga sa. Se lau le pese le whakasa o lau tātou pese ai. Se lau le viingo le tua, le asa unia le ofiso le fono whaitu la fono. Tātou whasanga atu e tātou taurusanga, talo le whawhitai, o le whātua senga, o moli nisi o tātou manao, i sui o lautongi e le ne fiafi. Tātou ifo matatalo i le tua. I o vai, e oli le tupu i lo mālosi. E matua fia lava ia i lau whaoltanga. Wa e fo ina ia i mātou le manao mātou loto. Wa e le whawhiti fo i mea mātou te ole atua i lau fio. A wā wa to mua mai ia te i mātou le manuia silisili mai ia te oi. Wa e whae fo i le pale lii le lei uma ia i mātou le whanau. Na mātou whatonga atu i lo mātou ola. Na e fo ina mai e lea ia te i mātou le ola tulu i e whaavavau lava. O le vi inga lea ma le whawhitai e sili o na mātou o fo ina atu. Ma o mātou loto atoa i lau fio. Mātou te whawhitai tele le atua i lau anganga pa ia o lo mawhai o na mawhutai na pea o mātou tangata. I le aso ma le aso. Whawhitai ua mātou iai le māsina lo naiva o le nei tausanga. A o lo tu mau pea lo walofa ma lo wanga le lei.
A wā ua poto moli le futiafu e tasi e pei ona iai le nei tūlā. Ua mātou whaasifo e tau lo pa ia. A wā e tatau ma ono mea le vi inga ma le whawhatai lau ua fio. Whawhatai lau fōfuanga ua mātou ola ma fia fia ai. Whawhatai tele le ola ma le mālosi. Whawhatai le poto ma le tamau a inga ua e fua i fuaina ua le whaatino ina ua mātou tiute. Ma tofi ua e wala awina ai mātou. Whawhatai ono lo whaatasi mai pēa o whia ngaisi o mātou watunuu. Ma sauni uninga mo le whanutanga o taitai o mālo le taupulenga i le māsina fōu. Whawhatai tele lau o fio. Whawhatai mo atunuu o lo ofisosoani mai mālo lo whamai pēa ia i te i mātou. O mātou whaamanu ianga e awala i so sia o lau o fio. O lātou fua i mo i mātou. Whawhatai o lo iai pēa le file mua o lau o fio i tutoni o so mātou atunuu o Samoa nei. E ui le tele o whawhita uli e whisoua ina ailo mātou ola. Ai whawhitai le atua e moni lava o oe o le nifo o lo mātou ola tanga. Whawhitai tele i o mātou taitai o lo utui matangi. Matangi olo wale taitai ina o le manuia lau tele o le o si o mātou watunuu. Mo se le lei o Samoa atua. Whawhitai le atua i le mea alo fasili wa e fōai mo i mātou. E ala i o mātou a inga. Ai mai sena i o mātou whanau. O mātou taito o lua maona i o mātou mātua. O lo tu i mai pēa le mulipanga matitalo mai i o mātou whaiva le atuai. Ai sili le mātou whawhetai le atua i le taulanga i tasi ai awhena e saunia e tongi o laina ai i mātou. O lo waru pele i toa tasi le atua lo mātou tamā. Whawhetai, whawhetai, whawhetai te lava. Le atua e lo mātou tamā ngā lofa. O sila fia i mātou momoonga. Malangona whaiwhai pēa i le aso ma le aso. Ua mātou langona lava lo mātou whātau waa. E le tele ma le ano noa i o a mātou sese ma le whāle tonu. Ua mātou whaia i le ataimi ma le ataimi. Ai maise o aso whaiso o le nei soifuanga. E le ai lava se mea i lilo e lau silfanga paia. A ua mātou o atu i o luma i le nei tū lau le afiafi. Mātou te tāpā e lo lofa tū noa. E ala i le toto paia o lo walupele o Jesu Keriso. O le sa maliu mo i mātou. Ina ia māngalo ai a mātou ang sala. O mātou ni tangata e le atoa i lau silfanga. O mātou puno no atu i au luma i lau whamangalonga. E le tele o whesoa inga ma whainga tā, whaiwhai pēa i lea aso ma lea aso. O vāenga i tutupu i tutonu o a mātou ngā luenga whai. I le vā ma o mātou tua oi, wha pēa a mātou tau a inga. Ai maise a mātou whanau witi. Mātou te whato ese atu foi. I lo mātou le sa vavali, e le tele o taimi i le tausia o aupolo inga. E tā wala mai i lau au auna tutofi, i whata whai taulanga i fia to tonu si o mātou atunu nei. O tele foi taimi mātou te wha mua i o mātou lavaloto, malangona whal tangata. Ai ngalo ai le mana o loa ngang pa ia. Nā te wha tonu fo lau, ma musu ina i mātou i mele lei, e ao o na mātou whaia i lea taimi ma lea aso. O lea ua mātou te talo atu ai, se i alofa, ma wha ngalo i a te i mātou oma. A mata mai o mātou tai whaare mālo, se i pā ia mātou whanau witi. Ma tōpulanga whaiae o si o mātou atunu pele o Samoa. E le whangaloina fo i le nei tū la. I la tau o lo nofo sala i le whale pui pui, se i alofangia i la tau umata mā. O a mātou whato e se atu nei, ai maise o vaenga uma ua e sila fiata mā, ua le tonu ai mātou nei o luma. Se i alofa, wha mā ngalo i a te mātou. Mātou te alo lofa tele i a te oel ta mā.
O ala atu ai le nei whaatoi senga. I lo alo pele o Yesu Keriso, o le sa maliu mō mātou uma. E tele matu maule vi inga I le onan maalosi umalava. Wa umana ia o mātou ia ole atu e fua ina. Ia sa ili atu e maua. Ia tui atu ona tō ina mai ailea. Yesu e mātou te whaialo finangalo e peona e finangalo iai. Fua I mai le maalosi, le poto, le wha maoni ma le alofa mātou te au auna ma tau tua I lau fio e ala I tō whinga, tiute, ma whaiva ua e wala uina ai mātou tai tō tasi. Ia ngā lulue ma matau le atua o lo ia sila fia mea uma. Mātou te tatalo ia alo whangia re whainga mālo, le pale mene o Samoa, alo whangia ma tanga luenga ese o tautua ina le atunuu. Tatalo mo tupulanga o uina, mātou tatalo mo e ka le sia kerisiano ma le lato ngā luenga whale anganga. Tatalo mo pulenga inu utaitasi, mātou tatalo mo a inga umalava. Halofa pui Samoa mai mala whanātura, o pulenga sawa, o sawanga ese, o fuala au whaasaina, ai maise whaamai ma vairasi ese o lo whaapea ono pepesi atunu umau, malutia I mātou yoa au lofa tamā. Alofangia tamā ma tina matutua o lo I mapu whangalele, whaauau lo whaamalolonga tamā. Fua ele maalosi tamaita isa, ma le au whainga luenga o lo whaia ngā luenga alofa. Whamanuia le lau ele, le sami ma le vani monimo. Le ali ie, alofangia le oli atu Samoa mo tani ngā malo, o nisi o fontanga ya matalia le vai asufou, whaapea le fontele ya Oktoba, sosoani mai, ia whataunuina man manuia. Whamanuia I pāanga Samoa o alolofa mai so se awala, ua talia I le loto whaafutai. Saunia le whanau, mo suenga matau o mawhauwhaunga. Whaapea ai le loto tamaiti o alatalata mai. Whamanuia ia inga umo Samoa le ali ie. O nisi ia o mātou manaonga, pule mai oe le mataisili, whaia o lo finangalo, ai mātou sustai malwhalongo. O te talo atu e ala I lau swafa Yesu e. Tu maumaia I o mātou lunga, ma lunga o lau whanau whatotua lau manuia, le file mu, le oli ma le alofa tele o Yesu, mawhtanga whai pēa lau angasana ia mātou uma, a matanei se eo o whawau lava. Amene. O le atu whawhtai mo tātou tālusanga le fiafi. E lo o li I le whaolai, I e whaali tino mai, ua e alofa ia te au, I o matua fia ai. Pese se lau ona sfulu le lau pese le tus pese le whakasā, I o lalangina lau whai pese tu whatasi mai whafo, tanga ring of sota inga whamtalanga teknolosi, whalimeli o Samoa, ma le official pule whatonu.
o le whaitauina o le tuspa ia. O le whaunga ina le tus whaitauaso le whakasā ma le kalesia me tisi. O le whaunga ina fo i le te leo le tuspa ia. Ia le a whaunga le lau le itu lau mua. Tusi whaitau le neia fiafi. La mau mai le kenese lo na mta upu mua. O te whaitauina mai le whai upu mua. Se ia whaangata mai le whai upu e walu. Kenese lo na mta upu mua. O te whaitauina a mata mai le whai upu mua. Se ia whaangata i le whai upu e walu. Whaafonga maia. Inisi o fionga pa ia lo tātua tua. Na whaia le atua le langi ma le lalolangi le amatanga. Sa so ona nunumi le lalolangi ma ua ngao ngao. Sa ufitia fo i le moana i le pōliuli. Na whai ngā oio ia i fo i le nganga o le atua i le whongatai. O wheta le mai le atua i a malamalama. O na malamalama i lea. O sirisila atu le atua i le malamalama. Ua le lei. O na tu ese ai lea le atua o le malamalama ma le pōliuti. O wha ingoe le atua le malamalama o le au. Au o wha ingoe ia le pōliuli o le pō. O le afiafi ma le tae au le ulua i aso lea. O whetalai mai fo i le atua ia i le vā o vai le vāni monimo. E vā i si vai mai si vai. Ua whaia le atua le vāni monimo. Ua vā i vai i lalo le vāni monimo. Ma vai i lunga o le vāni monimo. I le ua wha pēa lava. Ua wha ingoe le atua le vāni monimo. O le langi. O le afiafi ma le tae au. O le aso lua lea. Tauina ia wha manuia tele mai le atua. Tātou whaitau ma whaalongolongo. Inisio ana fionga pa ia. Ia matuma watu pe ia te ia lo na lava vi inga. Nei mata iau. Se ia o le whaavavau. Whaavavau lava. Amene. Se lau e whaile leo. Tō whātau mole mole le. Minsta o le vaianga maoti. So ta inga whamtalanga teknolosi. Tau ina mātua whātua lima ma whāwhiloa i le maulunga le sauninga le nei fiafi. Le fia mai lau fionga le whalafolo le pāle mene. Lau fionga le whongtalai. Fia mai lau fionga le hāti sao le kāpeneta mātua le sau whainga minsta tō whalitua. Fionga minsta langolango. Fionga whaistasi sa vea masuis fono le pāle mene. E maise le nofo a whaululunga o matanga luenga o tātou whailoa i le nia fiafi. Ia male pa ia lasi. Le au whai ngā ruenga le vaianga maoti. So ta inga whamtalanga teknolosi. Swafa manu malo Yesu Kiriso. Le au le kalesia mātou te whata alofa atuai. Whaftai wha malolosi mai le nia fiafi. O le launga. I le swafa le tua le tamā. Le tua le alo. Ma le tua le ngang pa ia. Amen. O te fia whaonga ina, nā le whai upu e lua le tusi a sā tātou whai tau ma whalongolongo iai. E whaau tu e se mā whauwhaunga whalenganga mō tātou le nea fiafi. O te toi whai tau wina e whapea. Sā sa ona nunumi le lalolangi ma ua ngao. Sā ufitia fo i le moana i le pōliuli. Na whe ngā oio iai fo i le nganga o le atua i le whangatai. O le autua ma whauwhaunga. E tā ua lo whesili. A tala le autua ma whauwhaunga le so tanga ma le so whau ma le tusin tātou whaitau ma whalongolongo iai. E mwhai ona tau whamanino lai titi whapea. E tā ua lo whesili o na paulo le aua le whatu mau ai oe si o manga ola. Ma le pa ia na whaia le atua. O mawai le taimi o le atua fitalai. Vai tau ia sa whaalongo le tangata ili si ufonga o le atua. Sa tala noa ai le tangata ili atua. Na whaalongo ai le tangata ili si ufonga o le atua. E ui ele i vai alon tino.
ua mavae foʻi le taimi o le atua le alo malamalama uma tatou i vaitau na mafuta ai le lalolagi ma le atua e ala i lona alo mavae e ina usauni le alo o le afio le lagi o lana fetalaiga mulimuli o le auina mai le agaga paia e fai ma fesoasoani iā te outou vaitau nenei u tatou i ai o le vaitau o le agaga paia te le lope isisi me itu atu ua uma le atua na fetalai ua uma le atua le alo tatou le taimi o le agaga paia lona uiga e foliga mai o le vaitau po le taimi mulimuli lenei u tatou i ai ale manai ai o lo atagia manino le tusi sa o tatou faitauina sa i ai lava le lalolagi le amataga sa i ai le lalolagi e le faapesa le isi lalolagi sa i ai le lalolagi le amataga mo le mau le ala tusi paia peita se lalolagi maanuminumi se lalolagi e lē mautū se lalolagi e lē lelei lona faatulagaina se nofoaga e foliga mai e lē aogā se siʻosiʻomaga e lē paia le ai foʻi se ola o iai a o le silisili ese ma le mataʻisau o le atua lea na galua e lona agaga fai mai ua ia faamafolofolo mea uma sa maanuminumi ua ia toe faatulaga mea uma o loo iai tala malamalama e pio tatou faitau o ia tu ese le malamalama ma le pouliuli ia faaigoa leo le pouliuli o le pō le malamalama o faaigoa o le ao apena le fogatai ua ia faalau lelei le suasami ua ia vaelua le vanimonimo e va i vailugā ma vailolō pena foi ona faia le foga eleele ma manu felelei mea uma ia o loo tāua le tusi paia manai ai o polokalame le atua pe a tatou vaavaai lelei ai le tala na faitauina o le mea moni e leʻi faia muamua e le atua le ia i faapena le ata o le mamalu ma le mamana o le gaioiga a le atua e foliga mai e leʻi faia muamua le ia e faumulimuli le sami leai na fai muamua le sami tuu i ai le ia e le faapea foʻi na fai muamua le laau ai fai mulimuli le palapala leai i foliga mai na fai muamua le palapala tuuloi ma le niu ola loa faapena foʻi manu felelei ma le vanimonimo sa faasolosolo faapena le faatulagaga i le atua le folofoaina o le lalolagi e se ase mea na finagalo ai le atua mo lona foafoaga ma lona siʻosiʻomaga fai mai ua ia silasila atu o lelei matoatoa ona ia faia leo le tagata o le pale alia o ana galuega ma ua tuʻitotonu o le siʻosiʻomaga lea siʻosiʻomaga ola ua uma ona ia faia ua uma ona ia faapaia ma faamanuia a le mea ua tupu le tagata a fai sa fai au auaʻi faapē le atu pe tatou matamata le faiga o le tala e foliga mai ae tagola e aveese le ia ma le sami e mate le aga o lona lea siʻosiʻomaga e ola ai e saʻoloto ai ua uma na fai faapitoa o le siʻosiʻomaga lea e ola ai alona uiga faapea foʻi la le laau tago aveese le laau ma le palapala e mate ua alu ese ma le siʻosiʻomaga ola na fai e ola ai afai le te tango e aveese le tagata ma le siʻosiʻomaga na fai e le atua e faapea foʻi ona uiga e mate e oti ma liu e ui na tatou te ola e ua feoti i tatou le anga o tatou o ese ma le siʻosiʻomaga na faia ma faapaia e le atua ae toʻatele ia o tagata e lē taletonu i le mau lea i lē taletonu faapē te ola fua ua e oti i masalosalo lesi tagata ma faapē
Whana o te o leo te whelua. E ilo tofi le lotu ma te toanga le lotu. Te le lau whatoanga tele au taawale mana nei au whale. A lea lafo lau taulanga. Ma lau se furua. Aso sa uma. Sa pati uma. Le eise mea whai le lotu o te le whai. Pena uma leo langa o le tangata le na alu ia Yesu fesili e pe whawhiona i mau le ola e whamau. Ma nino i o le whetalai ngā Yesu na whetalai ai. O le asan tari. Nā alu ese ma le lefia fia. Whaataita inga o le tangata i ola e woti. Mana tua whale toa ina malona tari wha maumau oa. O wa aia tole toa ina oa. Toi fo i mai o ia. Le ai a seisi upu na alanga ile toa ina ma whawhitai ia e le atua. O loo wa tali ina le loa. Au o toi maua. O loo wa tali ina oti. Ai o toi ola. Le winga lea male mole mau le tangata e ola fua a oti. Walu ese male siusi o manga. A tuu ia i le atua. Fa yatu fo Yesu i le sia li. Sau. Muli mai a tia. Ai fai mai. Se i o walu au te wha maa vai mua i o mātua malo ai. Ia le whetalai ngā Yesu. Tu pea ia tangata oti e tanu e tangata oti. Tangata o fia e o ese male siusi o manga pa ia na whaia le atua. Whaia le atua mo le tangata. O i la tau lava o tangata oti. Tato toi fo i leo tu, e ta ualo fesili. Fesili. Ta ualo soifua mai fesili. Petu fo i leo tua ia mose ia, koe fesili fo. A ualo tu nei e fesili mai, o le ala o tali e fo i. Fesili a mose. E mele tua alu. Fai ai, o au, o le e ola lava pea. Umil tala al malama ia. O mele nu whasanga i male sami ula ula. Le ia se mea na whaingata. Aisia, o le e soifua lava pea. Tele wawenga na whaia le atua, tele o tausanga na malanga ile nu, o le ao whani utu le ao, le afi whani utu le pou. Ele i moe, ele i tule moe lava o ia. O le e soifua lava pea. Fia ai le nuu le ala, e meina whanga le atua le manai, e whai mele tuspa ia, o le mele o le manai, o mea ia ai e angelu. O le manai ai e angelu. Le tio voi whai mei upu ia i le tuspa ia, ua pepe salu o le tae au. Tae au le na whanga ai le nuu. I le manai. A whaifolau te whapea, amu ia Israelu wa ai mea ai a angelu. En whaifo no whapea, amu ia oe. Amu ia oe o lo e ola le siusio manga ola. Amu ia oe o e talia Yesu e whai maali ima wha ola i lo olanga. A wai whawhanga foi oe le atua. I mea ai o lo talisua ai a angelu i langa. Ona o ia, o le soifua, e soifua lava pea. A lea fo e moli maulu fai salamu. E matau tia lava leo le atua peo na wha mau ina i upu peo na to mua ele sao ninga le fiaf. Le saa mie, se ale mea na e sola ai. Oe i ori tānae, se ale mea na e li liu ai tua. Le atua na li ua le papa e whai mawai lepa. O ia fo ina li ua le papa ala e whai mawai puna. E tele fesiri sa mafo fau ele fai la unga e anga i ele tanto la unga ne fespeta. E la fa unga ia na le tas. Ele unga fu se la unga e umi. O le alo fa moe. O le fesiri, o le alo fa moe na e soifua mai ai. No tō soifua mo tātou fiola mai, e tasi ale ala le savalinga. O le fa moe. Ia tau le ola e whamma.
Peta. To tele tangata. To tele foi evangelia. To tele tupu. To tele foi lau whainga luenga le atua. Ele iau le sa valinga. Ele fie fesili. O le sa valinga e tau le ola e wha vai le tali o lau fesili. O le tali foi o lau fesili. O lau maule na. E wha vai matawhatafa funga i lau sa valinga. A whai te soifua e au noa ma se mau. Tau wha tonu ai lau soifua. Mauti noa e le tau lau sa valinga. O tātou o nganga na tāpe na ina le atua ni o tātou tau le taua. Ma nganga e whasanga tau i le atua. Leile tusi pa ia. Ta iala tātou te tāpena i mo le tau. Peitai. E se ata iala o nau e o tau finangalo mo tātou loto. Ua ese le si o manga o tātou fie e ola ai. Ti ngā ano whea ngai mo kupo ngā mo whaingata. Mau olo le malosi ma le tamau ainga ma sina fasia tamai. Toi foi ai le si o manga e le pa ia. A tatu tala noa li tu pātina. Lalo wha moe moe. Awa mai oe le nefiafi. Awa mai lau sa valinga. O iei sau mau. Ma nino le mata au poe rua le tusin tātou whaitau ina. Na whaia oe le whawhine pōlitina. O le whesoasoani. O le upu whae peru. O le tina o lo iei. O le asea. O lona winga. O le whesoasoani. O le laveai. O le whaola. O le tongiola. O le whawhine. O le asea le atua. Na le tau nu le whamoe mo le atua na whaia i le tina. Aisea. Fia atua le whawhine. Wa fia tupu le whawhine. Wa fia mua le whawhine. Wa afu ai le angasala wa le pa ia ai le sisi o manga tātou te olai. E pena muta e ina lona alofa wha atua. Ma lona alofa wha tama i le pale ali o lana fofoa. Ma nino malama le tala ia ruta mana omu. Ie umi le tala. Ia mata mai a poasa sa tama o peta wha solo mai a Iese se o mai a Tavita. Le ngafa nan tau mai a Iesu. Iesu le na ia wha tau nu le wha moe moe o le atua na whai e le whawhine. Na toe whai e le tama. Tatou wafi ene le tama le ni e fefi. Hoa mai oe. Hoa mai oe tama o le alo wha moe moe. E ova atu le ono se 10% o le tuspa ia. O lo wha maonia e iai le wha moe moe o le atua. Ia te oe le tama. Le anga e leo se whawhine le atua. E leo se whawhine na wha momo ina lona tino mau ai le wha malolonga. Le ai. E leo se whawhine na tau le sa tau na wha malingi lona toto. A wha mama ai o tatou le anga. Le ai. Leo se whawhine na tanu mia le tunga mau ma toi tū. Tatou manu maloa iai. O le tama. E le wha mua le tua ia te o le tama. E man tua le mea le nei. Wha tali lau tō rua ma lau whanau ia te oi. Le anga oe na mua. Oe foi e mua. O tū mata manga la wala wina. E mua oe le tama. Al tō tele tama ua. Wha tūtua na ira wala wina. O fōringa ala lafo le whaiva ia tina. Ina nei mā ia te oele o atua lau whanau. E mana tua e la ngona lava le mauli o le tamatiti. O oe o le tama e te tau na whesiri mua iai. Whawhianto e tutuli tamaiti latu tina. O la fui whaatali li tina ia oe po le ale tonu. Po le ale tai ala. O le ale whaatonu fola. Whai mai le whaatonu ngā le atua o loi tuspa ia. O te mana o e tatalo tane. O lono winga lo loto, e le tatalo se whawhine. E ui olo iei vaenga le tuspa i olo whapea mai, e tatalo le whawhine, pei tai, e le o se whatonunga.
O le whātonunga, o te manao e ta tālo tane. Eira lesi leina nai lalo i fo le whātonunga. Pray everywhere and lift up your hands. Ta tālo iso se mea masi o lima. To tele na wata mau fifefi. Numa maasi si i lima pia ta talo e sea. Langa lai tilo mai tangata. O e mua. O le whātonunga ta tālo masi o lima. O le loloto lo na fina ngalo. Ia sisi i lunga lima. E lea nga sala. O lima e mama. O ai e se alua e le maunga pa ia o le li. Na o le iei lima mama ma le loto e mama. Na fausia mua o le tane po le tama. O le vaenga ta ua o lo tofi. O le tupu. O le tupu. Ile se tala ene ne e fui tātou tama pe wha pe fui tina o wha pito le launga. Na le wingo le tala. Tali lava le tuspa ia, e tali ia le tuspa ia. La fua ilo wola mo lo ainga. En fai or foi ona whapea, la fua ilo wola mo lo ma lo watunu. To tele tama wala fua ile ola o tina ma whanau mo le tama. To tele na. Tato muli mauli tele o whala velave o tupu le atunu. To tele na tina wa mali liwe le wha ma vai whanau. To telefoi nai whanau whioti e le wha maa vai o lātou tina. Aisea. Whasi o tia e le to tele o tama. O ngalo ea ia te oe le tama na la wha i le soifua Iesu. Ona o tātou. A whai o oe o le tupu. Tamu whai te soifua wha tupu. E pei o Iesu. La wha i lo wola. Lo fatali lo to lua ma lo fanau, lo fatali lo malo mo lo watunu ia te oe. Fesili. Fesili e te iloa ile sisi o manga lo e soifua maola. Ta ua lo fesili. Fape feo na tatou toi fo ile sisi o manga na whaia le atua mo tatou. Fesili le taita inga a le anganga pa ia. O mea umau o tātou manatu iai. Ia manatua. Nā o le nganga pa ia e mau ai le whasoasani. Ile male nei. Mai sani tātou le anga nuu male anga i whanua. Pei la volto to o male fue male ia o le malo. Wani wha lave matu ia tupu le vau a inga. Oh. E tū lo le to le malai ma sa sau le fue mo moli ele to fa ma le utang. Yo na mali e lava leo le loto tinga. Alenga ngana fue te fa longo ai. Se ole lea. Fa tai fa tupu. Apona fue sanga sala matu ia e mai se soifua. O se si o lesi ainga e o fa si o te lesi ainga tu lo le ngana. E tu lava le to fa ma le utanga. Masa i e tonga le lei e te tala ma ifo ai. A wala whaingo fia i e solo i e se aile loto ti ngā, ma le loto ita. Ia malanga ngana fo i wha maoni ai, te wha longo i ai. E o sa o wha la le lei. Wha potu tonga le nei a fiafi. Tasi ale i e na ta oto i le langi. O le i e na wha pele pele le atua, peitai. Na tatala e le atua ma whātau tau le sa tauro. Lo tātou mālo mo le whāpaputonga. O lo whātali lava le atua. Lo whātali lava le atua po a whea te whāpea atu ai. Sa o whālaleli. Ono Iesu. Amen. O le au tātou whai ule. Tātou sauninga i le pese le whakasā se lau valsutasi. Se lau valsutasi le vi ingo le tua. I o la langina i le ofiso le fono whetula fono.
e whaleo le ngango le whawhitai, le kalesia, ia ono le tulou le ngana, whamalo si mai mal whamao popo i tusa le whamao i mua le tātou malo, whea o tātou sa ili ai na o le tua o iei upo le ola, manuia ua le wholaunga le tātou whainga malo, se ai mo le tāpo inga le tātou atunu. E vi ia le tua le nia whiawhi la se meo mwhaiu le tātou whaia, tātou whae le whata mwhantali le awhi o le ngang pa ia whamu ai, e sanga whamaulunga i pēa mwhasirisirina lona vi inga, whaftai tele mo le nia whiawhi, au leo tātou whae o le tālu. Au le manuia mo le while mua oe le atua lo mātou tamā. Le lofa sirisiri ese oe e suke riso lo mātou li I ma le whaolo. I le male mawhitanga whaiwhai pēa ma oe anganga pa ia. I tū maumai pēa i o mātou lunga. Ma lunga o lau whanau kerisiana umai le nei lalolanga. E afu atu nei, mātai au se i o i le whaavavau lava. Ia o le nā ua mai moa ma whaafonga mai lo tātou atunuu I le tātou sauni ngā lotu o le whai ngā lotu o le mālo taitaia le vai ngā maoti o wheso o tainga ma whaamatalanga te konolosi I le neia fiafi mai le maota tatalo o le mālo I le maunga o vaia. O le taitai o le sauninga o le susunga ia sa tama le ati sa witi me tala o le whailau tusi o le whono awao whaitula whono. O vi inga o le atua na langi na lava e le au whaipese a le vaenga maoti o le au whaipese a le ofisa o le whono awao whaitula whono whaapea ma le au whaipese tu whaatasi al mtanga luenga o sota inga ma le whanemeli whaapea ma le pule whaatono. O le tatalo le whawhitai na saunia le fionga ia le whawali I unutoa au e lua whono ti o le ofisa sili o pūlenga le mtanga luenga o sota inga. O le whaato senga na taita ia lea e le sui o le whanemeli o Samoa. O le mana onga o le susunga ia Felicity Tilialo o le ofisa o le pule whaatono. Ia ma le tusipa ia na whaitawina e le taitai le sauninga whaapea ma le upu fola o le neia fiafi. Ia o le tātou sauninga lotu le nā e le neia fiafi e pe o na mai mua whaafonga mai e le tātou atunuu taitai e le vaenga maoti o sota inga ma whaamatalanga teknolosi I le neia fiafi. Ia ai mo le taimile nei ia o le awhapea lon tali watu a tātou whasalaua I le ofisa au tū I mulinuu.